Godmorgen. Ulloq aallarnerlugu KNR TV-kkut eqaarsaarfissanngorpoq. Masseriarlutit peqataaniarit. Ullumikkut ilitsersuisuussaaq Dan Jepsen. Godmorgen, Kalaallit Nunaat, piareeqqippugut, eqaarsaaqqilaassuugut qiimalluta timi aalatilaarlugu, tamassi peqataasinnaavusi. Aallartinnarniarta. Isiginnaaginnarnasi peqataallusi. Tanigu aalatilaariarlugit. Kissasserpugut. Eqissuugut. Nuannaarluta. Ulloq nutaajuvoq. Atorluarlugu. Imaallaat aallartilluarpugut. Aallartilluassuugut. Tanigu suli aalatilaarpagut. Taava imaasiorsinnaavugut aamma. Ima imaasilaarutta imatut kissasserluta. Qiilerpugut. Suli isiginnaarussi peqataaniaritsi. Nuanneqaaq. Sulilaaq aalateqqilaariarlugu tanigut. Anersaarluta. Iluaq. Yes, aallartilerpugut. Eqqaamallugu imeq peqqinnartorujuuvoq. Tuluttut taasarpaat jumping jacks, misililaassuarput tassa imaakkamik. Qummut. Ammut. Taligut. Jumping jacks. Aallartilerpugut, qulit, piareerpisi? Siulleq. En. To. Tre. Fire. Fem. Seks. Syv. Otte. Ni. 10. Alu tippinngua aqqilaariarlugu aalatilaartorakku. Taava tullinnguuppoq programmi takulaariarlugu. Imaasilluta imanni, imaasilluta. Taava niu sinaatigut soorlu aalatilaarlugu imatut. Piareerpugut, siulleq. En. To. Tre. Fire. Fem. Seks. Syv. Otte. Ni. 10. Torrak. Jumping jacks peqqilaassuarput. Assut iluaqutaagami immaqa nuilaaruma. Eqqaamallugu qummut. Talisi qummut taava ammut. Aamma qulit. Piareerpugut. Piareerpisi? Uanga piareerpunga. Siulleq. En. To. Tre. Fire. Fem. Seks. Syv. Otte. Ni. 10. Kiak. Eqqaamallugu aamma unnukkut nerereerussi siunnersuutigisinnaavara pisuttuartarlusi. Anilaarlusi iluaqutaasorujuuvoq. Timi aalatilaartarlugu imaluunniit qimmiuteqarussi pisuttuartarlusi sivisulaartumik. Timimut assut iluaqutaasorujussuuvoq. Taava tullinnguupput armbøjningit. Piareerpugut. Malinnaaginnassuusi. Nalunngilarput ila armbøjningit nalinginnaasut imaattut. Immaqa inuit ilai artulaarpai. Sofa atorsinnaavarput. Imatut. Imaluunniit seeqqugut ammoorteriarlugit. Taava imatut armbøjningerluta. Taava tamassi peqataasinnaavusi. Qaammallugu siulleq. Artunngikkussiuk armbøjningit nalinginnaasut atuinnassavarsi. Imaluunniit sofamut. Imaluunniit seeqqusi ammoorlugu. Natermut attortillugit taava armbøjningerluta. Piaarput. Piaarpisi. Siulleq aamma qulit. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte, ni, 10. Huh, iluaq. Taava maverbøjningilaassuugut aamma. Natermut innalaarluta. Maverbøjning allaannerulaartoq takutilaassavara. Innarussi. Talisi natimut attortillugit. Niusi imaasiorlugu cirkeliorluta. Imatut. Takuteqqilaassavara. Talisi ammut. Taava cirkelimik sanilluta. Tassa soorlu cirkeli affaq kisitsissuunga. Piareerpisi? Uanga piariilerpunga. Aamma qulit. Siulleq. En. To. Tre. Fire. Fem. Seks. Syv. Otte. Ni. 10. Iluaq. Kiak. Neriuppunga aamma illit ilissi aamma kiaguttusi. Kiagukkussi imaallaat iluaqutaavoq. Taava tullinnguuppoq programmera takulaariarlugu. Planki aamma allaanerulaartoq. Innaqqippugut. Maverbøjning aamma. Taava qummoorluta imatut. Taava kisitsissuunga. Ima arriitsuaqqamik. Innariarlusi sinaatigut. Piareerpugut. Taava timi qummoortissavarput. Tali uunga ileriarlugu. Siulleq. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte, ni, 10. Taava aappaanik saatilaassuugut. Piariilerpisi? Ila malunnaq, assut, iluaq. Kisitseqqissuunga. Piareerpugut. Qummut. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte, ni, 10. Iluaq. Aamma eqqaamassavarsi innajaartarlusi, sinilluartarlusi aamma taanna timimut peqqinnartorujussuuvoq. Pingaartorujuuvoq iluamik ullumikkut ullut tamaasa iluamik sinittarlusi. Aamma kaffi immaqa unnukkut kaffisortarnasi, eqeernartorujuugami kaffi. Imeq imaluunniit immuk eqqaamallugu. Immuk aminosyraqarami. Aminosyre timimut iluaqutaasarami soorlu. Eqqissinartorujuuvoq timimut taamatut taassagaanni. Taava tullinnguuppoq programmera takulaariarlugu. Iika atulaassavarput. Taava aamma squatti allaanerulaartoq atussavarput. Iigamukariarlusi. Taava imaasissuugut. Taava ammuussuugut soorlu issiasugut. Taava qummut. Piariilerpisi? Aamma qulit. Siulleq. En. To. Tre. Fire. Fem. Seks. 7, 8, 9, 10. Miilaariarluta. Imermik. Citronilersinnaavarsi aamma imeq iluaqutaasorujuuvoq aamma C-vitamin. Uanga ullut tamaasa C-vitaminilertarpunga. Immunforsvarimut iluaqutaasorujuugami. Kattornata tasitsaalaassuugut peqqilaariarlugu squatsi. Piaarpisi? Aamma. Aamma qulit. Aap. En. To. Tre. Fire. Fem. Seks. Syv. Otte. Ni. 10. Iluaq. Tasitsaalaassuugut. Maani siulliutilaaginnarutsigit. Una malugisinnaavarsi. Siulleq. Taava tullia. Nuann'. Malunnaq. Timi eqilerpoq. Ullormut piariilerpugut. Taava talerput. Allamut siullerli. Taava una malugisinnaavarsi imaasilaannaq. Aalatilaaginnarlugu. Aappaalu. Taava una. Imatut. Takusinnaavarsi. Aappaalu. Tassa naammassiliivippugut. Ulloq atorluarniarisiuk. Qiimallusi nuannarlusi eqqaamallugu pingaartorujuuvoq ilaa. Ullumikkut kaagisussanngilasi aatsaat weekendimi. Ullumikkut qujanaq.